Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, Ibpa, at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan, lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang mal a grasya. Amen. Talakad tamu, pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu, ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku, kaba niting banal a nobena. Tatantu ku king linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu no ing mekapauli kaniting kasyam a aldo. Lukluk tamu. Maragul a binang makapaldan king makasalanan, ing pibule-bulayan no ing malugud nang kalingapan Maria karing tau. Ala metung mu mang makataruk king bie iti, king anggang depatan na ampon daraptan nang Maria balang mikabus. Iya ing panibatan na, daralanan, ampon kawakasan ning sablang grasya. Ala metung mu mang grasyang manibatan banua, a tipa keti sulip, nung e ya pa dumalan ibat king Dios, kang Kristo. Ibat kang Kristo, king Virgen, at ibat king Virgen, datang kekatamu. King maragul nang lugud, aduan na layun pagkalam king banal, ba yang makapanatili king kasuyuan king Dios, king e mu nanung pamagkapilit pakiabutan na at babie na king makasalanan, ban king kabusalan na ning keyang kabalatungan, apigaganaka na ing makalunus nang kabilian, mibalik ya lub, ba yang mikabus. Detang miparusan king impyerno, ala lang aliwang pasalanan, nune ing kasarilinan da. Uling ing Dios, kaniting kasalukuyan a panaun, gewa neng paralan i Bernardita, ba nang apakilala kekatamu ing Indu na, ya ing pibandian ning anggang grasya't lugud na. Itamu ngan. Nuan tamu, pablasang apalaran ta ing maging sangkan na katamu ning kalingapan nang Maria. Lumapit ta sa keya anting tune nang anak. Tuparan tamu ing anggang katungkulan a inaku tamu, ibat na king pangabie at king maulagang danum ning binyag. Pablasang kaniti makikilala ing katutuan a pamagdebosyon kang Maria. Isakwil tala king mabilug tang pusu detang mangarawak a libros, a nung nu ra pahayag kakalat ding herehes at mangarawak a tau, ing balakwit, makasalangsang king kalinisan ning Virgen, pangilagan tamu ing karetang tau a king pamanyabi ra ampon marawak a alimbawa, pilit da katang tataginis, kakawani king tutu at tune dalan a papunta king ligaya banua. King saguling pinandit, pigunaman tamu iting mebasa, at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting kasiam a aldo ning kekatamung pamagnobena. Meka-18 ukdu itang pamipatangal na ning kasantu-santusan a Virgen king anak a Bernardita. At ing katataulian, yapin ing aldo a iparikil ning santo, pamiparangal kang Nuestra Señora del Carmen. Dakal lang tutu ding taung dinungut menakit ketang makapagmulalang pangaalis na aske nitang anak kanitang pamipakit nang Maria keya. Itang batis pepasibul de retang gamat nang Bernardita pauli ning utus nang Maria. Dakal la ring sakitan a kaladua't katawan a kinayap kanitang maulagang danum. Dapot makanyan man, ding taung mangarawak, pilit da mu ring babalangasan payalian itang katutuan. E ra buring pakiramdaman ing mangalasang tandang yapse da ring Katolikos. Dapot e ta pagmulalan iti, pablasang ding mangarawak, kusa rang sasarian gugulutan itang tutung matulid. Makanyan man, dikil king pamipakit ning kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, agyaman nu anti kaplas ing lub da, e ra apayalian itang mepalyari, pablasang ikit dang tengalan matalastas, inya sa't megulu la isip, ampon migpakumbaba, at ala nong matulid a sukot tumutul. Ibat ketang kalalaman ning kuweba, pisyag na ning siwala ning anak a Bernardita itang anggang makapagmulalang mengapalyari. Meyagyag la retang kekaldan, gisa nang penyapula itang anggang makabatabat, at apusukan no reta dang sablang pusu a king masampat dang kapagnasan, penintun da at panintunan da pin ing tune katutuan. Ing Señor Obispo karin Tarbes, kaybat nang inusisang miamasamas itang anggang mengapalyari, meyapa nang patutuan itang pamipakit ning Virgen. Manibat na kanita, ding sablang Katolikos, king e mu nanung tula rang tupad ketang kapagnasan ning kasantu-santusan a Virgen, ala lang tuknang lalapit keya. At itamu, kaniting banal a novena, nasa ta ne mang parangalan iting Señora a menibat karin banua, migsundu yang tinipa keti sulip king ikakayap tamu. Talakad tang. Mumunang panalangin king kasiam a aldo. Kalinis-linisan a Indu ning Dios, e mu nanu katas ing kalukan a binye mu kekami kaniting novena, dakal at mangaragul naman ing grasyang tinggap mi. E na ke pu bisang magalang pasalamat, laus king lub mi ing pamagtantung sumuyu king Ginung Dios, luguran mi ya king mabilug ming kaladua, parangalan da ka naman, pablasang indu ra kang tune, itanam mu sa pu karing pusu mi ing kekang pamakamal, ba ra ka pung e kalingwan kapilan man. Pakiabut mu sa pu kekami ing grasyang manatili ke sang alang likat kaniting banal a kapagnasan, angga king katataulian a kisap ning bie mi. Pangaintuliran mi sa ngeni at manggaman kapilan ing kayampunan mu, angga king apalaran ming nabangnan karin banua, itang alang kapupusan a tulang sasadya na ning Dios karetang milsinta kaya. At ban matanggap iting kapagnasan ku, Purian da ka karening Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man, e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung, king malmung pamanampun, minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a indu ra ding virgenes. At ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan, e mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding kekamanalig, panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kasiam a aldo, talakad tamu. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamisibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino, ampon makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya. Barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan a kepandigan na ning masamyung Rosal, lisyan na pablasang ing Virgen a malam king tula, a tine magmulang titiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing kayang imalan maputing busilak, layu ning pundung na mausta neng lidlad, ba nong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit kayang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut, nganang sinabi na, linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Virgen king tula tine titiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kapaldok da ring minlunga, kamal a bitis nang Maria, misapuak ya, misan layun sinibut pa, ing metung a ulung malino't marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan, a kenumang tau, babie nang pagkalam. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da, mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Virgen a nuan. Layun king pusu na, maustang mitanam, ing saman debosyon, a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal, king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau, ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlunga, yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na, patawad ngan tutu, ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautan na mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Virgen, apakirasan mi naman ing kakayap ning kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Dakal pung salamat king pamakiabe yu. Akompletu taya ing nobena, anting pamagsadya king piesta ning Birhen bukas. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Rosemary B. Manalang, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Liangco Macapagal family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Constantino Carreon, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Eliseo Capili Jr. and family, Rebecca Miklat, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Eduardo Pamintuan and family, Mirna Noel Santos, Renato, Mirna, and Aiza Rivera, Mark, Michelle, Lila Rivera, Sarsalejo Pamintuan family, Zamer David, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Irene Tajonera and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalio and family, Constantino Carreon, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Brian Paruli, Ea Paruli, Luzong family, Noemi Luzong, Nomer Luzong, Noel Luzong, Boy Luzong, Nitz Luzong, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marieta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Nicasio Luzong and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Adoracion Valenciano and family, Arlenda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosary Valeria, Amor Hinco, Ex Canlas and family, Macario and Grace Torres, Juan Carlos and Catherine Sadsad and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Mr. and Mrs. Tom Woodward, Gloria Carreon and family, Jejomar Antonio and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes M. Escoto, Arcanfel Timothy Pulido, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doktora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Zaki Dumlao, Doktora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, JP Tuk and family, Lourdes Santos and family, Roberto Gueco, Ricky Duncan, Mr. and Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John Kevin and Glenda Castro, Nati and Dr. Neon Corpus and family, Chad Garcia and family, Lourdes, Edgar, Adrian, and Andrew Pineda, Crisia Pineda and Patricia Vergara, JJ and Lotlot Palyasigi and family, Marian Soan, Mr. Mike and Mrs. Riza Garcia, Ricky and Aleli Cura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Augusto and Clotilde Carreon and family, Grace Paliasigi, Edmond Sampang and family, Mr. and Mrs. Ronaldo Vitug and family, Rivera and Cuenco family, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Almario L. Juan and family, Carolina Leonardo and family, Obdulia Leanco and family, Jeremy S. Roque, Charmaine D. Lapus, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Valentino Angeles and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sangalang, Celia Puno and family, Intes Rivera and family, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Sir Nomilifer and Eileen Maningas and family, Zenny, Nico, Angelica Belgica. Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Dominador Manalo, Luz Gueco and family, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Mr. and Mrs. Ricardo and Dorotea Sibal and family, Mrs. Lourdes Kabigting and family, Mr. and Mrs. Romeo and Adelaida Sibal and family, Consolacion Mendoza and family, Arlene Montero, Al and Lulu Alincastre and family, Francis Niño and Francesca Alincastre, Rivera and Cuenco family, Mrs. Loy Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Arthur Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Alvin Capili and family, Mr. and Mrs. Florencio Capili Jr. and family, Remedios Dizon, Felicidad Dizon, Mary Josephine Dizon, Pascasio Pineda and family, Acude family, Vizcaino family, Alicia Claire Lumanug, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Briel Sibug, Raymundo Duncan, Felipe and Sosima Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Paulino and Imelda Maningas and family, Felipe Jr. and Merlita Maningas and family, Michael and Alpha Maningas and family, Ray Ann and RJ Rivera and family, Rose Ann and Renante Jr. Gomez, Romel Maningas, Gerson Paul and Ann Maningas, Alden Paul and Haisa Maningas, Sean Matthew Capili, Marcos Pineda family, Emmanuel Laven Lumanog, Elizabeth Biel Sibug, Jonathan and Araceli Langit and family, Robert and Janet de la Cruz and family, Jam Keith de la Cruz and Mara Clarice Quinton, Lito and Angela Tanhueco, Ana Bucod and family, Benija and Janet Yalung, Lito and Jose Rustia, Fernando M. Gayaton Sr., Gaston and Adlawan family, Nasenciana and Felicidad Malig, Santiago and Alma Malig and family, Amelia Malig and family, Vilma Malig and family, John and Malu Samson and family, Gea Carlo Mendoza and family, Zairil Garcia and family, Loretta S. Royo, Amelia David, Armel Joseph, Lourdes Santos, Camela Garcia, Geng Puno Mercado and family, Maria Rene Puno and Lordino Puno. Dicalle Tea and Food Hub, Marites David, Kelly Marie Bundalian, Jervis Nicole Bundalian, Jenica Maria Nel Bundalian, Jaisel Bundalian. Criselda Rosales, Mathelda Jumapao, Melco Rosales, Mary Grace Rosales, Maria Lourdes Humapao, Ace Verge Malinis, Balbina Donaire, Benito Donaire Jr., Nicanor Donaire, Rosalinda Donaire. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arjunel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel, Erwin and Luis Maniago, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Ainel Dizon, Ryan and Teng Caladjao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Riza Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Nico Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Remo Lawrence G. Celioni, Mara Clara Fatima Pineda, Eric Marites Rivera and family, Architect Gian Joshua Ocampo, Mel Ocampo, Romel Ocampo, Monica Manalo, Lloyd Vitug, Andrew Galang and family, Moises Buan Malig, Margarita Galang Balingit, Richard and Diane De Dios and family, Jillian and Nina David and family, Joseph and Patricia Gonzalez and family, Esther David, Darren De Dios, Orlando and Julia David, Belinda Timog, Yoli Pineda, Jenica Galloso, Pedro Trinidad Jr., Rico Sabado and family, Ricky and Leon Duncan, Raymundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Noel Santos and family, Ronald J. and Nisa Yumul, Edward Sarsalejo and family, Joseph Christopher Ong and family, Jim Patrick Ong and family, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Arlinda De Leon Malyari, Neil Brian G. Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Diana Jean Gonzalez and family, Ryan Lucas, JP and Tay Yuico and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Ronnie Torres and family, Adoracion Manalo, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Fe Carreon, Ed and Mary Viaje and family, Remo Lawrence G. Celioni, Edward and Ming Viaje and family, Vin and Stephanie and family, Adrian David, Camille Ignacio, Annalisa Arceo, Laverne Maureen Lomanog and family, Arnie Connie Ducut and family, Alvin Grace, Gabriel David, Brian Joyce Sibug and family, Inigo Lucas Pineda, Ernesto and Amelia Ifaro and family, Mark Gabriel Pineda, Catherine Celine Mas, Karen Fernandez, Yim Bernarte, Gigi David. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zena Lorraine Hope Matitu, Seth Malig, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond S. Alfonso, Sel de Guzman, Mary Fel M. Reyes, Armen Q. Villanueva, Ariel Quizon, Baby Elise Hanna, Mabel Sibal, Karen Fernandez, Nelly Garcia, Bernardita Tamayo, Roger Malyari. Eliza Pamintuan, Emelito Pasamonte, Relin Tolentino. Mercado Pasos, Jean Carreon, Rosemary Pineda, Mark Angelo Rivera, Al Alincastre, at Apple Joy Taller. Iyabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Pebrero: Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanacio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Luciana Capili, Esther Magtoto, at Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado. Iyabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king 2024 fiesta: Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes 2 WJ, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lisita Soriano, Rodsen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario L1, Eduardo and Marie Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, Cabetican Elementary School, Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsungco and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena, Dr. Paul Edwin T. Baltazar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Dr. De Jesus family, Gilbert Torres, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crisia Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Editha Galura, LD, and Mike Palma and family. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yelung, Ricardo Senior and Eufrosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dimtna, Bernarda, and Leonardo Macapagal, Teofilo and Pasensia Paliasigi, Soledad Pablito Rivera Sr., Romeo Ocampo, Marvin Zablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Zenaida and Leon Duncan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Jovencio, Antonio, Maria, Isabel Marshall, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Rey Senior Carreon, Eduardo, Irene Isaac, Gregorio, Oliva, Elisa, Eduarda, Seferina, Victoria, Vicenta, Asuncion, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung Jr., Amanda Mercado, Lovely Mercado, Bernabe Mercado Sr., Marcelino Mercado, Romeo Ocampo, para king kayang 12 years death anniversary, Soledad Pablito Rivera Sr., Roberto, Feliz and Socorro, Proserfina, Elmer, Erlinda, Beth, Edgardo Tayag, Purificacion Galang Buan, Abraham and Eufrosina Dumlao, Timoteo Alvis Sr. and Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco and Rosalia Rivera, Basilica Zapanta Alvis and Felipe Alvis, Jason Somido and Luis Villena, Jose Basig and Maria Gueco, Gracia Gueco and Damiana Gueco, Francisca Gueco and Moses Gueco, Ben Gueco, Arnel Gueco and Chucky Garcia, Venancio Soan, Lorenzo Soan, Felicitas Soan, Edong and Pasing Arceo, Rodolfo and Josefina Cruz, Pedro Bacani Sr., Virginia Bacani, Evelyn Quinto, Josefina Talento, Jonel Lapira, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Salvador and Carlos de Leon, Jeric Rosario Sangalang, Pedro Flores Pineda, Marilu Cabusao, Florentino Cabusao, Anthony Yap, Nestor Labrador, Leonardo Nicdao Jr., Bernardino and Purificacion Buan, Purificacion Arnaiz Portillo, Filomena Ocampo, Lorenza Ocampo, Adelaida Ocampo, Benigno Ocampo, Salvador, Mercedes, Arturo, Gloria, Maria, Carmelita, Nestor Honorato Malig, Agustin Maningas, Renante Gomez, Hansen Nichols, Ramoncito Reyes, Florence Yap, Gualberto Mercado Sr., Mercedita Mercado, Adelaida Ocampo, Evelyn Quinto, Aurora C. Canlas, Hernando Narciso, Jose Doroteo, Renato Romeo Jr., Hannah, Catalino Cortez, Eduardo John Tuazon, Gertrudes Manalastas, Alfredo Manalastas, Alma Manalastas, Amy Houston, Antonio Nicdao para king kayang death anniversary, Florencia Nicdao, Saturnino Galiandez, Juliana Galiandez, Oricolo Galiandez, Carmelita Pineda, Daryl Dwayne Doria, Priscila Ballesteros, Alejandra, Georgina, Fausta, Casimino, Estanisla Ramos, Cecilio Mariano, Ibrahim Fadala, Lydia Cabug, Teofila Mercado, Amanda, Gregorio, Rosario, Cecilio, Dieliza, Dr. Ricardo de Jesus, Chikay Bundalian, Ernesto and Normelita Pasamonte, Julieta Magkaling and Melvin Pasamonte, Francisco and Herminihilda Pasamonte, Eusebio and Agida David, Grace Duban Sanchez, Eloisa Mendoza and Eli Dupale, Resty Vergara and Dr. Jericho Bautista, Alma Rita Santos and Edith Castro, Fresena Pangilinan and Lala Ronquillo, Esther and Rhoda Paldeng, Eusebio and Irene David, Arsenio Nicdao, Esperanza Ibay, Virgilio Bengco, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu, Father. Welcome keng kekatamung kasiyam a aldo anting pamagsadya king piesta na bukas ning Birhen ning Lourdes. Ngening aldo iti, pagmasusyan taya naman ing piesta nang Santa Escolastica, metung ya naman birhen. Sadya ta la ngeni ring kekatamung sarili king pamagdaun kaniting misa, kapamilatan na ning pamanyisi tamu kareng kekatamung kasalanan. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang gaganakan mi ing kapiestan nang Santa Escolastica, aduan mi ing asuyuan da ka kambe ning lugud, at king saup ning Virgen ning Lourdes, akamtan mi ing ganap a tula, kapamilatan ding keyang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karing aldo reta, i Jeroboam ngana king lub na, king kasalukuyan nang pulai ning sabla, ing kayarian piu yang magbalik kang dai nang David. Nung ding tau manatili lang papunta't papanik king templo ning Ginu karin Jerusalem, ban midaun sakripisyu, ding tau mayakwa la lub miuman king ari ginu ra. I Rehoboam a hari ning Juda, at aku kanita paten da ku. Inya Piisip-isip na iti ning ari. Kaybat nang apibalak, ginawa yang aduang bakang gintu. Sinabi na karing tau, "Malambat na mu rin ing pamamunta yu Jerusalem. O reni ring kekong dioses, o Israel. Deti, ila ring milwal kekayu keng Ehipto." Binili ne ing metung karin Betel, at ding tau migprosisyun lang makauna king metung, para iyatad de karin kang Dan. Mitalakad yang templu at altar, at tinuldu yang saserdotes karing karaniwan a pamilya, a e ra kalayi ring palipi nang Levi. Mitatag ya namang metung a piesta i Jeroboam, king kalabi nang limang aldo ning kawalung bulan, kawangis nitang piestang gagampanan da karin Juda. King kapiestan, menik ya king altar. Makanyan ing depatan na karin king Betel. Midaun yang sakripisyu king bakang gintu a keyang gewa. Karin Betel, tinuldu yang saserdoteng manibala karing mangatas a lugal a keyang telakad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, e mu ke sa kakalingwan, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ginu, e mu ke sa kakalingwan, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ikami at ding mangatua mi, parehu keng dinap at pamikasala, ing depat ming kasalanan alang kapara. Kanitang atilu king Ehipto ring kekeng pipumpunan, a e ro aintindian ding makapagmulala mung depatan. Ginu, e mu ke sa kakalingwan, alang-alang king kekang balayan. Karin king Horeb, ginawa lang metung a biserung baka, at iting larawan a pinandayan da ya ing karelang simban. Pekilibe re ing Dios a mayupaya king larawan ning baka a dikut ing kakanan na. Ginu, e mu ke sa kakalingwan, alang-alang king kekang balayan. Kelingwan de ing Dios a migligtas karela kapamilatan ning mayupaya nang dapat karin Ehipto. Tune makapagmulala ing depat na king bansang ita, at ing dayat malat ding timbu makapangilabut ing pepasari na. Ginu, e mu ke sa kakalingwan, alang-alang king kekang balayan. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu mitipun la ring dakal a tau, inyang ala nong apangan, inaus nong Jesus ding alagad na, at sinabi na karela, "Malulunus ku kareting dakal a tau, uling atlu nong aldo kayabe ku keni, at ala lang apangan. Nung paulian kong e pamengan, mangalyu la king dalan, Uling ding aliwa kareti, marayu la penibatan. Kitnan de ring alagad, nu ta manikwang pamangan king mikelangan a lugal a iti, ban apangan ta la ring anti kareting karakal a tau. Kitang nang Jesus, pilan la pa wari ring tinape yu? Pitu la, ngarang mekibat. Inutus nang Jesus karing dakal a tau ing lukluk la king gabun. Kaybat, kinua no ring tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu no ring tinape, at saka no binye karing alagad, ban ipamie ro karing tau. At makanyan ing depatan ding alagad. Atin la naman mapilan a esan a malati, i Jesus minye yang kapasalamatan king Dios para karing asan. Kaybat, inutus na karing alagad na king ipamie ra la naman deti. Ring sabla, mengan la at kinabsi. Ating 4,000 karing tau. At ding alagad tinipun do ring pira-pirasung tinape a tagan, tagan dang mengan, pitu lang kaing a mitmu. At pepaulian nong Jesus ding tau, agad-agad sinake ya king bangka, kayabe ring alagad na, at minta la king sasakupan na ning Dalmanuta. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Neng danupan ka kanu, maski nang yapag da, manyaman. Ating pamangan a makakabsi, makakatmu, pero kaybat mabayat kaya tiyan. Ating pakiramdam nu, asnang kabayat, lalu na nung dakal ka pengan nasi, karni o kaya mayumu. Atin naman pamangan a makakabsi, pero mayan ka pakiramdam kaybat mung mengan, lalung-lalu na nung iti gule ampong asan ing kekang pengan. Piesta na kasi bukas, anya pin pamangan ya ing umpisa. Makipangan kayu pu karing tau kabetikan bukas ne. Mitmu la ring karelang kalderu at mikatmuan kayu atyan. Kumabsi kayung siguradu. Magadwa na kung banua keni, pane da kung atdanan pamangan. Mabsi kung mabsi. King ebanghelyung binasa tamu ngeni, ing Ginu tamung Jesucristo, abe na lang atlung aldo reng tau, at apakabsi na la kareng atlung bage, aduang bage. Muna, apakabsi no reng tau king amanu na ning Dios, king pamagsalita na, king pamanusplikan na, king lugud na ning Apung Ginu at kayarian na ning Apung Ginu. Apakabsi na la naman ding tau uling king pamiyabe-yabe da ring tau. Ngana ning ebanghelyu, 4,000. Pero ing katlu, ikit nang Jesus. Aliwa mu ing amanu na ning Apung Ginu, aliwa mu ing pamiyabe-yabe ing makakabsi. Ing pamangan makakabsi mu naman. At ikit na ning Ginu tamung Jesucristo, danupan la reni. Kailangan lang mangan. Nung paulian ta la, mangalyu la king dalan. Anya pin kitnan na la, atin kong pamangan. At keni akit taya deng aduang panlalawe. E pu, ing mumuna, kutang ya. Ing kadua, panlalawe ya. Mentalidad ya. Jesus, kakatmuan na la king amanu, king pamiyabe. Itamu pu nanu i kayaing mangatmu kekatamu. Nanu ing makakatmu kekatamu. Nanung pangabalanan tamu a didinan tamung madakal a oras. Kareng dakal a pangabalanan tamu. Keng amanung Ingles, what satisfies us? Or what fulfills us? Or what fills us up? Kareng dakal a pangabalanan tamu, aldo-aldo, nanu itang makakabsi keng bie tamu? Nanu ing pakabsi kekatamu kaladwa't katawan? Yuli ye pung pakibatan ita. Yuli yeng pakibatan ngening bengi kareng tutuking aldo. Keng sitwasyun ikit na ning Ginu tamung Jesucristo, danupan la ring 4,000. Aduang mentalidad ing mayayakit. Ing mentalidad da ring disipulus. Ngara, nu ta man ikuang pamangan king mikekelangan a lugal a iti, ban apakanan ta la ring anti kareting dakal a tau. E da man mu pu sinabing, nukarin ta kaya manintun? Manintun tamu. Ali. Ing mentalidad da ring disipulus, reklamu ya at mimiwas keng responsibilidad. Mimiwas lang agad keng kayausan pakanan la ring dakal. Mimiwas la makiabe tugun ketang pamangailangan da reng danupan. Agyang ditak mu, e ta la apakanan dening dakal a reni. Nu ta ku man tinape, ala tamung tindahan a makalele. Itang metung ku pung metung a school director, atin kaming programa keng TESDA, front office service, ampo pang event management, ne, sasamasan mi ya, additional yang learning kareng estudyante. At anyang meeting kami nyang Miyerkules a 7, pinresenta no nitang kekaming sponsor at sasaup deng kailangan pang gawan. At nganang mengutang nining director, e ke pu mika problema nung i-offer mi la kareng anak deng kursung arian keng TESDA para mika NC2 la, National Certification Level 2. Ing ikit nang agad problema. Samantalang ining programa ngeni, karagdagan yang beluan ampo pang kwalipikasyun kareng anak. Problema ya ing ikit na. Neng ditak mu ing akakit mu at dakal la reng kailangan mung pakanan, alub mu na mu lisya ka. Alub mu na mu e ka bisa. Balamu imposibleng pakanan la at pakabsian dening dakal a tau. E sapat ing ditak kareng dakal. Tutu pin naman pu. Tutu. Pero ing mentalidad na ning Ginu tamung Jesucristo, anti ya kaniti. Gustung linawe me ing ditak, anting blessing, anting bendisyun. Then, makasadya kang idake me ita. At ustung dinake me ita, ustung binye me ita kareng aliwa, kumabsi la. Ing makakabsi atyu ya ketang pamamie. Ditak ya, ibie ke. Maka-satisfy ya ita. Uling panamdaman mu ketang babie ing atin yang masabal. Pero mas importante, oyni, kabang babie ka, ikang babie, mikakatmuan ka. The more you share, the more you get filled up, ikang mamie. The more you give, the more you receive. Uling ing Apung Ginu, kakatmuan na katamu. When we empty ourselves to share. Ustung babie ka para karing aliwa a danupan, katmuan na ka ning Apung Ginu. Ban kanita, lakwas ka pang makapamie. Uling meg-share ka keng ditak, kening ebanghelyu, e la mu kinabsi, atin pang pitung kaing a sinobra. Pitung tinape, mapilan a yasan. Pero uling linawe no ning Ginu tamu anting bendisyun at benendisyunan na la, ikwa nang dinake iti. Ing kekatamung tema, Hail Mary, full of grace. Ing Birhen Maria, kitmuan ne ing Ginu tamung Jesucristo king lingap at lugud. At ketang pamanese na king kekatamung Ginung Jesucristo, ing Apung Ginu, ala neng patugut kakatmuan ing Birhen Maria, ba neng asese ing Ginu tamung Jesucristo. Anting ima, ing Birhen ning Lourdes, keng kekatamung panalangin, kakatmuan na katamu keng protection. Mamilatan ya. Kakatmuan na katamu ban luminis tamu. Babie na ing pakalulu ban mipatawaran tamu. Babie yang kapaldanan karing masakit at saup king pamangailangan. At metung nang maragul babie ning Birhen ning Lourdes, tula. Bukas pung simba kayu, simba kayung matula. Uling ing Birhen, matula yang matula. So, ipanalangin tamu pu kaniting misa, kalupa na ning Birhen. Idake tamu itang ditak a atyu kekatamu. Pero, kalupa na ning Birhen Maria, katmuan na katamung siguradu ning Apung Ginu. Like Mary, God will always fill us up again and again, so that kabang babie tamu, maging second nature tayu itang pamangdake kareng aliwa. E kayu pu tatakut mamie ditak dakal. Uling itang milako kekayu, itang milako kekatamu, ibalik ne ning Apung Ginu. Katmuan na katamu ning Apung Ginu. Anya pin ausan taya ing Birhen Maria, full of grace. Dakal ya bibie, e kakagisanan. Uling ing Dios, kapilan man, e ya kagisanan. Dakal a mig-share keng kekatamung shrine para keng kekatamung selebrasyun king piyesta bukas ning Birhen. I-report ku la pota deng midake. Ikayu ngan, idake kayu. At ipangadi ku karetang dinake yu, lakwas na kong katmuan ning Apung Ginu ketang kekayung pamandake. Talakad tamu pu at idaun tala ring kekatang panalangin. Kapatad, anti ning pisulu-suluan taya ing metung mung tinape king Eukaristia, misan metung tamu karing kayaduanan tamu king Ibpa tamung atyu banua, nga tamung sumabi, Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Ulitan taya. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing sablang kapamisanan a bibilug king balayan ning Dios, pagmasusyan de sanang mitmung kapanayan at tula ing misteryu ning katawan at daya nang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing makisulu king katawan at daya nang Kristo, tanggap la sanang sikanan, ban matampa reng asuyuan ing Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para kekata ngang tanggap king Eukaristia king misang iti, akilala tala sana ring pamangailangan ning mistiku nang Katawan Kristo, ing Santa Iglesia. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing kapatad tamung minarap na kang Kristo, tanggapan da sana ing manang mipangaku karing tapat king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. O Ibpa, pakiramdaman mo rin ing kekaming panigapu, alang-alang king maralas ming pamananggap king katawan at daya nang Kristo, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kayakit mi ing makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen, at king pamipatutu na kang Kristo, tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan, king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na sa niting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan, manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica at ning Birhen Maria, kapamilatan ning pamananggap mi king kasakitan ning bie, bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Malambat pala. Makabaya pu ining report ku, 50 lang slides. Deng mumuna, deng kekatamung, deng miyayaliwang mig-share o mig-donate para keng kekatang piyesta in kind. O reni pu, ne pu. Maragul la pung saup dening laru ampong estampita. Ampo pa rening danum a pwede pamie tamu pu. Pasan yu la pu reng mig-donate in kind. Keta kung bisang salin danum king kumbintu, tsa labi la 5 pesos. Ing kekatamu pung altar, i Dante Re, every year, ya pung mag-sponsor. Palakpakan taya pu. At palakpakan tala ngan deng mig-donate. Misan pa. Deng kekatamu pung atlung activities, pamamisita kareng aduang orphanage, ampo pa king sukulan, ne pu, yari na la, at reni reng mig-donate in kind para ketang corporal works of mercy. Salamat mu naman pu. So, anyang Domingo, minta tamu king munting tahanan nang Nazareth, at dininan tala rening paka-wheelchair, ampo pang residents karin, 38 la, dininan talang ditak a gamit da para bale. Kaybat pu, anyang Martis, minta tamu king Reception Center for Abandoned Children, king Prado Siongco, king Lubao. O yan pu ikami. Bilisan ko pu reng tutuking pictures uling bawal lang akit detang atyu karin. Ne, atin la pung months la pamu, atin toddlers, atin special, atin sakit, apang mangalating anak, grades 1 to 6, deng aliwa mag-aral. So, bilisan ke pu, uling bawal pu kanung ipakit la reng litratu, ne pu, o reni mu. Kaybat pu nandin abak, minta king Guagua District Jail, keni mu rin pu e do buring akit detang payakit palawe detang atyu king sukulan, ne pu. So, bilisan ke mu, o reni reng binye tamu, at o reni reng aktibidad da nandin. Ne pu. Okay. Donation in cash. O reni pu reng lagyu, ampo pang amount. Nung sakaling ing kekayung lagyu misspelled ya, o e ustu, munta kayu pu king office, detang e kompletu lagyu, e la bisang pabanggit, ne pu. Nung sakaling ing amount, mali ya naman, alimbawa, makakabit ya ken 10,000, ne pu, pero meg-donate kayu mung 5,000, sabian ye pu kanaku, bang kanita ma-correct ya. Nung naman mali ing amount, makakabit 10,000, pero ing binye yu mu 5,000, ikayu pung mag-correct ketang amount. Bie ye itang 5,000, bayang maging ustu itang 10,000. Ne pu? Dakal pung salamat kareng minye a cash para gastusan tamu king pamagsadya king kekatamu pung fiesta. Angga la pu nandin deni, angga lang alas 4. So, reng linubak cash a meg-donate, minta king office, 798,800, 40 days. Manibat January 2 angga bukas, o angga ngeni mu. Kaybat deng kekatamu pung intention, o reni ing total da, 94,220. At deng bibie yu pu keng misa, manibat February 2, deng mass collection, Oreni pu so far, deng total. Ala yu pa ing ngening bengi, kareng collection, ampo pang intention, ampo pa keng kekatamung donation box. E pu, 85,977. Deng kekatamung donation boxes for 6 days, 23,779. E pu. So, ing total cash tamu, karening apat, intention, donation in kind, collection, donation boxes, miras ne pung 1,002,776 for the days. Ali tamu pu pepalwal envelope, ne pu? Pero nung bisa kong envelope, dinan da kayu, ne pu? Ne? Kaya mu pu, detang willing talaga, ne? So, in summary, ne pu, deng linubak cash, 1 million, idagdag taya itang 640 a indam tamu, 640,000, ing total operation funds tamu is 1.6 million. Ne pu? Ing expenses tamu so far, 925,764. Ing balansi, 717, bayaran ta ne itang kekatamung utang a 640,000, atin tamung sobra so far, 77,000 plus deng binye yu ngeni, deng intention linub ngeni, ampo pa reng donation box, palako ku la laman ngeni. E kayu manalbe pu ta ne. Ay, pu. Bang kanita bukas, deng lungub kareng donation boxes para February 11 la mu. So, o ini pu ing budget performance report. O iti ing item, ing budget, proposed budget, detang makamalutu, linampas ketang pinlanung amount. E pu, maragul ya ing ginastus tamu kareng kekatamung signages, ampo pang lamps, deng masala naman pu ketang patio, ne pu. O reni pa reng sinobra. So, nung lawen taya itang 824,000 a budget tamu, sinobra ing gastus tamung 925. So, ing variance, sinobra tamung 101,076.93. E pu? Pero, analysis. Nung ing budget tamu ing basihan, deficit tamu. Pero nung ing basihan tamu itang actual receipt a 1,002,776 minus ing expenses so far up to today, atin tamung 77,000. Ne pu? So, deta pa pung lungub bukas, ampo pang keng La Concordia, pandagdag tala keng kekatamung, dening ngan pu sobra, lungub la keng fiesta ampong project fund. Ne pu, ali la pu lungub ketang kekatamung operations fund. Next, activity. O ini pu ing sulat nang Archbishop Oscar Cruz kang Engineer JD Macapagal a pepagawa kaniting shrine. E pu, anyang 1984. Sinulat la pu 1979. Aduan da maging parokya ya ining Cabetican. Me-reject ya pu anyang 1979. Sinulat lang pasibayu 1980. October 1, 1980. With much Christian joy, herein I convey to your good self and all those concerned the offer to elevate Cabetican not only to the status of a parish, but to the stature of an archdiocesan sanctuary of Our Lady of Lourdes. Deng kayabe na pung JD Macapagal, o reni atyu la keng kekatamung statute, i Martin Mercado, Reynaldo Daag, Herminio Canlas, Norberto Galang, at Francisco Pangilinan. O reni reng menigobra ban kanita maging shrine ya ing kekatamung Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. At anyang 1981, dinikri neng Archbishop ini as Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes at Cabetican, Bacolor, given on the feast day of Our Lady of Lourdes, this 11th day of February in the year of our Lord, 1981. Ne pu? At nandin pu, dininan tayang parangal i JD Macapagal, deng present deta namung anak na ampong apu, uling mete ne pu. Dininan tayang Certificate of Appreciation, dintang la mu keni para magrosaryo, e la mipunta bukas. At oyni pu ing pamamasa ku ketang citation ampong certificate, o reni reng pamilya na, nandin abak alas 10 tinggap de ing certificate, at o reni retang aliwang mirun a mekiabe nandin ketang awarding of certificate. Ne pu? So, osno pung ka-appreciative keng gewa da ning karelang tatang, ampo pang deng apu na. Ne pu? At magbalik la pu kanu next year. So, February 11, 1981, February 11, 2024, 43 years ne pu bukas ing kekatamung shrine. Pu, palakpakan taya pu ing shrine. 43 years. Ne pu? 43 years. At lonyo, atyu ko keni. Ne pu? Schedule, February 14, Valentine's Day, pero muna taya ing Ash Wednesday, ne pu, 6:30 ing kekatamung misa, tanggat panapun ala nang aktibidad. February 17, kaybat na ning piyesta itang Sabadu, ing La Concordia, pamangrona mu naman king kekatamung Birhen, ating prosesyun, ating rosary, catechesis, kaybat Holy Hour, procession, kaybat ing misa alas 4 ya. Ne pu? At o reni reng schedule para bukas. Makaratang kayu sanang maranun, ne? Ketang Mañanita. Once a year ya mu ini, ne? Keng 43rd year na ning kekatamung shrine, megaten kayu keng Mañanita para king Birhen ning Lourdes. Ne pu? Sige pu, siklaud kayu para keng panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Deta pung bisang palanya, maglanya ku kaybat na ning misa. So, manatili kayu pu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Deta pung palanya, luklu kayu kareng luklukan, lakto kayu pung metung a luklukan. Tsa lima balang luklukan o anam. Lakto ye pu ing metung a luklukan karin ku lumabas. Lakto kayu pung metung a luklukan. Anggalan no karin. Deta pung e palanya, keta kayu pamulukluk. Okay ya keta. E pu. Deta pung palanya, itas yu na mu reng gamat yu. Palanya. Keni kayu pu. No. Moy, Moy, lugal mu reta. Pagyu mu la. Munta kayu pu karetang atin nang makalukluk. Okay na la? Talakad kayu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti king lagyu ning Ginu tang Jesucristo, a atyu ngeni busal tamu. Antimo ing papalad ning Ebanghelyu, ding masakit linapit la kaya, ban payulu. Migit pa kanita, tutu na katang kaluguran, mete ya alang-alang kekatamu. Kapamilatan ning Apostol Santiago, inutus na kekatamu, ating masakit kekayu, sukat yang payaus pari king Santa Iglesia, ban ing ipanalangin at kuskusan la ru king lagyu ning Ginu. Ing anti kaniting panalangin, abungan na ning kasalpantayanan, liligtas ne ing masakit at ing metung a tau, pakayapan ne ning Ginu, at ding kasalanan na mipatawaran la naman. Uli nita, idanung tala ring kekatamung kapatad king grasya at upaya nang Kristo, ban iligtas na la at pakayapan. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, tuki kayu kanaku ne. O Dios ko, O Dios ko, pagkalungkutan kung tutu, pagkalungkutan kung tutu, ing pamikasala ku keka, ing pamikasala ku keka, uling tutu kang mayap ampon malugud, uling tutu kang mayap ampon malugud, inya tatantu kung matibe, inya tatantu kung matibe, ing e na ku mikasala keka, ing e na ku mikasala keka. Nung saupan mu ku, nung saupan mu ku, king malagrasya mu, king malagrasya mu, ban aiwasan ku ing tuksu at kasalanan. Ban aiwasan ku ing tuksu at kasalanan. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu na ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at maisip. O Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Ing sala binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang biria nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan, at dinan da kayung kapainawan. Pusanan ye ing paud ku, at mag-aral kayu kanaku. Uling mamu ku lub, at mababa ku lub, at manakit kayung kapainawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siklaud kayu pu. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, manigapu tamu king Dios para king karening kapatad tamu, tara at pasiknangan tala, kapamilatan niting banal a pamaglanya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikabus mu king sablang kaligaligan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dinan mung kasngawan ing kasakitan ding sablang masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pagkaluban mung bie at kalusugan ding kapatad mi, a nung kenu mi la yatyat ding kekaming gamat king lagyu mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Lukluk kayu pu. Ngeni pu bendisyunan tamu ing laru. O Dios ning pamamatula, pinili me't tinubu ding kekang anak, ban pakayapan ne ing yatu. Pakiramdaman mu sana ing kekaming panalangin ning kasalpantayanan, ipabal mu ing upaya ning kekang Banal a Espiritu ing mapamatula kaniting maulagang laru, kaniting makapasno paglanya, kaniting mal a regalu, kaniting bunga ning gabun. Panuanan mu sa iting laru at papagbanalan ba ming agamit. Gawan mung metung a lunas iting laru para karing anggang milanyan kaniti. Pakayapan mu katawan, kaladua at espiritu, at ikabus king balang kapansanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Kapamilatan na niting banal a pamaglanya, mananu na sanang ing Ginu, king keyang lugud at pakalulu, saupan na kayu kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mananu na sanang ing Ginu a mangabus karing kekayung kasalanan, iligtas na kayu at pakayapan. Amen. Talakad kayu pu ngeni. Iladlad yu pung makanyan deng gamat yu, ne pu. Kurusan da kayu kanuan, ampo pa kareng kekayung aduang gamat. Pikawani yu pu reng gamat yu. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan na niting banal a pamaglan ya, pagkaluban mong kasngawan king karelang kasakitan deting kapatad ming atsu keti. Potang daratangan no ning takut, pagkaluban mong sikanan a lub. Potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mong kapibabatan. Potang masisira la lub, dinan mong kapanayan, at potang magdili-dili la, paganakan mu karela ing pamanantabe na ning banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itamu ngan. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing pamaglan yu, muli kayung payapa, kayabe ya ing Dios, at pamanantabe ning Birhen Maria ning Lourdes. Salamat king Dios. Punta kayu pu keni, bendisyunan.